Bon, Guru Dutt Chuttoo, mo direkter de Musée de la Petite Collection, British Mauritius Museum de Rose Belle. E donk, zordi la, ou pe distribie bann souvenir. Wi, wi, wi. Ki sa sinbolize? Bon, pou mwa, se rann omaz, hein, e zordi, nou bizin rekonet ki kontribision ki lafami rwayal finn fer dan Lil Moris. E avek kolaborasion de Mauritius Metro Express ek Musée de la Petite Collection, nou pe rann omaz, nou pe donn enn pies, dernie pies ki Moris ti fer, ki ti ena larenn, a efizi de larenn, e sete an 78. Nou donn sa, nou ena 2000 pies ki nou partaz zordi. Tou bann pasaze, bann ki ti vinn lor platform Metro Express, nou donn sa. E pou mwa, se, nou pe rekonet inpe, kouma dir, travay ki larenn finn fer. Lorske larenn ti vinn Moris, ki ou rapel sa zour la? Bon, li ti vini an 72, e sa lepok la, tou ti vwayaz par trin, e nou ti gagn tiket spesial sa zour la. Petet Morisien pa kone ki dan dimans ek dan konze piblik, ti pe pey lamwatie dan trin. Sa zour la, ena pa ti pran kas ar nou, ti fer li free pou tou dimoun kapav vini. Me mwa, mo ti al dan enn parad parski mo ti manm de British Mauritius, British Society, hein, Red Cross. Me ti fer sa Vacoas HMS, Her Majesty's Service, la, aster la, SMF laba. Me laba, nou ti fer sa parad laba, mo ankor rapel, ti ena parad, wi. Ti al Place d'Armes, sa la? Wi, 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 partou, nou ti al partou. Pou nou mont lor lakaz, mont lor batiman, mont lor pie, nou ale, nou al get larenn. Enn gran evennman pou ou, sa? Wi, biensir, biensir, wi, enn gran evennman. E zordi, zour fineray, ki ou reste? Wi, zordi, se gras a misie Montagnac ki invit mwa pou vinn fer sa evennman la zordi. Se mo trouv sa, li enn gran, gran plas. E boukou. Parmi ki mo pe partaz sa, mo dir, mo ti emi. Kan enn madam dir mwa, "Beta, mo pena kas pou al Langleter, pou al dan fineray de larenn. Me zordi, mo fier ki mo'nn vinn dan metro, Metro Express zordi, ki mo'nn gagn souvenir de larenn. Mo santi mwa pe partisip dan fineray de larenn." Plennman, li pe santi li pe partisipe. Enn vie madam, parski li konn lafami rwayal.